Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Къе чун нубатдин сефер яз мад атанва районда кардик квай Готфрид Алиевич Гасанован тӀварунихъ галай музыкальный школадиз. Ина къе чаз, малум хьайивал, аккордеондайни ва фортепианодай ачух тарсар кьиле физва. Тарсарин кӀвалахдихъ таниш жедалди чун школадин директор, культурадин лайихлу работник Къазибег Шукурбегович Къурбановахъ галаз таниш жеда ва чна адавай ина и школада яратмишунин кӀвалах, аялрихъ галаз тухузвай кӀвалах, тербиядин кӀвалах ва санлай къачурла адан нетижайрикай ихтилат авун тӀалабзава. Лугьун лазим я, Кьасумхуьруьн Готфрид Гасанован тӀварцӀихъ галай музыкальный школа кардик кваз саки 20 йисав агакьзава. И вахтунда и школа акьалтӀарнавай аялрин кьадар жезва 900-лай артух я. Акьалтзавай жегьил несилдиз музыкадин рекьяй чирвилер гун патахъай чи школада 20 муаллимди зегьмет чӀугвазва. Ибурукай 14 муаллим кьилин категориядинбур я, амай муаллимар сад лагьай категориядин. Школадихъ махсус вад филиал ава. Курхуьрел, Вини СтӀалдал, совхоз Герейханован кьвед лагьай отделение, ЦӀийи Макьар ва ДаркӀуш-Къазмаяр. Ибурулай гъейри чаз авазва классар, са-са муаллим заниматься жезвай. СтӀал-Къазмаяр, Агъа СтӀал и ЦӀийи хуьряй. КӀелзавай аялрин кьадар жезва чи школада 102. КӀвалах чна пландин бинедаллаз ийизвайди я. Лугьуз жеда за гьа, школадиз кьабулзавай аялрин кьадар гьар йисаз чаз 20-25 аялди агакьзава. Вучиз лагьайтӀа, кӀелна куьтягьзавай аялар, выпускникар жезва чаз гьар йисаз 10-15 аял. Жезва ахьтин вахтар, начагъ хьана хкатур аяларни жезва, гьабур чкадал чна кьабулзава. Аялрин яш чна 6 йисалай 14 йисалди кьабулзава аялар. Школада аялрихъ галаз заниматься жезва неделяда кьве сеферда. Гьар са аялдихъ галаз кьил индивидуально тухузвайди я 45 минутда. Гьар са классдиз, отделениедиз вичин кьил махсус план авайди я. Гьар отделениедиз, гьа пландиз килигна кӀвалахзавайди я гьар са муаллимди. Лугьуз жеда за гьа, школадихъ авазва хъсан хор авайди я, чаз квез хъсандаказ чизвайди я. Оркестр ава халкьдин алатрин, чӀагъанчийрин десте ава, далдамчийрин десте ава чаз хъсан. Ва гьакӀ эхиримжи вахтара кардик кутуна чна тарда ансамбль ава чаз. КӀвалах чна ийизвай кӀвалах чкадал чна аялрихъ галаз за квез авайди лугьун, конкурсар тухузва чна чӀехи ва гъвечӀи классрихъ галаз. Куьн лагьайтӀа, шиирар кӀелзавай аялар, манияр, сес авай аялрихъ галаз конкурс тухузва. Нетижада хъсан аялар чна хкяна хьизди, чна и районда тухузвай мярекатра ва гьакӀ республикада тухузвай мярекатриз гьазурзава гьа аялар. Ингье чи гъиле исятда отчётный концерт ава. Апрелдин юкьвара Аллагьдикай чаз гьамни тухуз кӀанзава. Махачкъалада Готфрид Гасанован конкурс жезва 22 лагьай числодиз апрелдиз. Гьаниз аялар гьазурзава чна. Амма мярекатра, районда тухузвай вири мярекатра саки чна чи иштираквал кьабулзавайди я. Са мярекатни авай туш чун квачиз физвай мярекат райондин къене. За гьа тӀварар кьаз жеда чна цӀи тухванвай мярекатрини. Квез хъсандаказ чизва, чаз шизвай йис са тӀимил ихьтин четин йис хьана, са чаз ваъ, гьакӀ республикада, Россияда, гьакӀ вири дуьньяда и тӀвегъвелдин ам аваз са тӀимил четин хьана. ЯтӀани чна чи кӀвалах акъвазарнач, кӀвалах чна дистанционный формада кӀвалахна чна чи. Ахпа тухунвай мярекатарни чна флешмобар авуна хьиз вири сайтриз вегьенвайди. Вири, квезни хъсандаказ чизва, са шумуд сефер чна КТВ-дизни чна приглашатнавайди, вири съёмкаяр авунвайди чна. Къазибег муаллим, квез еке тежриба авай пешекар я, ГьакӀни квез чизва чи райондин кьилин истемишунарни гьихьтинбур ятӀа. Адаз, лугьудайвал, юкьван жуьре кӀанзавайди туш, кӀанзавайди я вини дережадин пешекарар, ийизвай кӀвалах ери аваз. Заз чиз куь виликни райондин кьили эцигна вичи тапшуругъар. Гьабур гьикӀ кьилиз акъатзава, чаз чизва мумкинвилер авачирди, квез классар, майданар тӀимил тирди, ятӀани куьне кьил акъудзава. Дуьз суал я куьне ганвайди, Низамудин стха. Эхь, глава чи райондин вуч вири патарихъай гъавурда авай инсан я. Эхь, гьада чавай требоватьзава кӀвалах. Вучиз лагьайтӀа, не то что гьада требоватьзава, гьам чи гьар са работникди чи жув алай чкадал кӀвалахна кӀанда, жув алай чкадал амайбуруз пример къалурна кӀанда. ГьакӀ хьайила, авазва гьахьтин вахтарни жезва, за квез авайди лугьун, гьамиша кӀандайвал кӀвалахни эцигиз жезвач. Жезва ахьтин вахтарни, ну, чи аялар икӀ я ман, общеобразовательный школада тарсар хьайила кьулухъди, ахпа къвезвайди я. Жезва ахьтин вахтар, мекьи хьана, геж хьана, агакь тийизвай вахтарни жезва гьа вахтар. Гьахьтин вахтар я чна аялрихъ галаз дополнительно занятияр кутахзава. Лугьун лазим я, хуьрера гьисятда, за квез авайди лугьун, хуьрера. Ну, йикъан-йикъан, конечно, чкадал хьиз проверка жезвай туш. Ну, ятӀани чна недели сада, са сеферда кас зун физвайди я, кас завуч физ проверка ийизвай чкадал. Жезва ахьтин вахтар, хуьрера чкайрал жезвай вахтарни жезва. Чухсагъул, Казбек муаллим, чаз аквазва, инал куьнени къейд авуна, куь аялри, куь воспитанникри жуьреба-жуьре мярекатра, конкурсра хъсандиз иштирак ийизва, гьабурун иллаки эхиримжи вахтара хьайи хвар вири чи интернетда авай чи ватанэгьлийри еке хушвилелди кьабулзава. Гила чаз куьн ачух тарсариз фена гьана кӀвалах физвай гьал килигиз кӀанзава, гьалдиз аялрихъ галаз, муаллимрихъ галаз са кьве суьгьбет ийизва. Ва санлай къачурла заз аквазва кӀвалах физвайди ва квехъ гележегдани агалкьунар жедайдак умуд кутазва. Держи форте, не забывай звук. Ещё раз. Давай ещё раз. Да, звук. Ай, не получилось. Там, парарам, парарам. Пауза, видишь? Четвертная. Ещё раз. Звук падает, потом опять форте. Звук нет, не было звука. Яркий звук. Нет, не было. Ещё раз. Отсюда, пожалуйста. Отсюда. Поехали. Ещё раз. Знаешь что? Думай о басах. Ты о басах не думаешь, ты о солирующей партии думаешь, о басах не думаешь. О них тоже думай. И когда меняешь мех, обязательно вот здесь разрешается мех менять, вот здесь, но никак во время лиги. Здесь нельзя менять, понимаешь? Она целая нота. Поехали ещё раз. Гьуьрметлу тамашачияр, чун атанва аккордеондай чирвилер гузвай классдиз ва муаллим, высшей категориядин муаллим Сейфуллаев Мусаев Асамудинович гзаф йисара и школада кӀвалахзавайди я, гзаф мярекатдин иштиракчини я. Са шумуд суал за муаллимдиз ва адан тербиячидиз гуз кӀанзава. Мусаев муаллим, чаз акуна куьне кӀвалахзавай къайда, аялдин алакьунар гьихьтинбур я, куьне бязи ихьтин адаз квай тахсирарни къалурна, чун пешекарар тушиз чаз мумкин гзаф шейэр гъавурда авачиз. Гьада гьикӀ кьатӀазва, гьада гьикӀ аннамишзава, куьне лугьузвай гафар гьадан япа ацукьзавани? Ну, и аккордеондал обучение, тем более нотное обучение, икьван регьят кӀвалах туш. Гзаф напорство кӀанзавайди я, алакьун кӀанзавайди я, вучиз лагьайтӀа, садавай обычный народный макъамар, мелодияр ягъун, садавай дуьз классический произведенияр арадиз акъудун паталди гзаф ихьтин кӀвалах кӀанзавайди я. Гададиз Багьаудиназ гзаф агалкьунар авайди я. Са шумуд сеферда хьанвай призёр конкурсрин чи Махачкъалада проводитьзавай. Первое местояр кьунвайди, второе местояр кьунвайди я. Так что чи гордость школадин, гьакӀ лагьайтӀани жезва. Гила чна гьазурзавай произведение язва, отчётный концертдиз гьазурзавай произведение Людвиг ван Бетховена. Жезва, арадал гъида чна гьамани. Гьа и нумра са касди тамамарна кӀанзавани? Поддержка ана гуда, жезва, аккомпанемент для него тоже сделаем, чтобы сухо не прозвучало. Мусаев муаллим, гьикьван аялар ава аккордеондин классда? Аккордеондин класс чаз кьве муаллим ава. Аккордеондин. Аялар? Аккордеонда 11 аял ава. Шумуд йисуз кӀелна кӀанзава гьатта? Вад йисуз кӀелна кӀанзавайди я. Обучение длится. Пятилетнее обучение, потом килигин. Багьаудин, вун гьи школада я, шумуд лагьай классда кӀелзава? Герейханован второе отделениедин школада муьжуьд лагьай классда кӀелзава. Муьжуьд лагьай класс. Ина музыкальный школада ваз гьикьван вахт я? Кьуд йис. Кьуд йис. Са йис амазма хъсан музыкант жез. Точно? Кар жеда дуьз. Муаллимди ви тарифар авуна. Чаз аквазва, вилик партитура квазва, нотный грамота квез чизвайди хьиз аквазва. Гьа партитура галачиз квевай яз жедани жагъандал, аккордеондал? Нотаяр вири. Ну, он уже наизусть играет. Да, он уже почти наизусть знает. Я говорю, наизусть нельзя. Всё равно надо, нет, нет, смотреть на ноту, вучиз лагьайтӀа. И са нумра чириз гьикьван вахт кӀан жезва, Мусаев муаллим? И произведение гьазуриз около месяца полтора. Куьне и номер гьазурзавайди я Махачкъалада жезвай Готфрид Алиеван конкурсдиз. ЦӀи конкурс жезвач, цӀи отчётный концерт ава чаз. ЦӀи чаз отчётный концерт жезва чи школадин. Гьаниз номерар гьазурзава чна подобающим образом. Чун килигда куь эхир кьил, нетижа гьихьтин жеда, чна умуд кутазва хъсан агалкьунар авай гада, бажарагъ авай гада. Къуй вичихъ агалкьунар мадни хьуй, чаз гьадакай еке музыкант хьана лагьай тӀвар ван къведайдак умуд кутаз кӀанзава. Сагъ ol. Эфенди, ваз за фейи тарсуна ганвай тир, гьи тарс тир ганвайди? Шарманка. Шарманка ни кхьенвай ма? Шостаковича. Шостаковича. Тональность яни? До мажор. До мажор. Так, и пьеса наярдалди сифте са разминка ая тупӀари. Аккорд. Хорошо, эфенди. Так, башламиш хьун шарманка ягъиз. Тади ийимир, его средний темпда аваз башламиш. Акъваз, тади ийимир, тади тавун его. ошибка хьанва, инлай къвезвай нотаяр иза такт яна кӀанзава. Ваз чирай тир кьван гьа чка, хкваш кван рикӀел, гьана я. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атана фортепианодин классдиз, ина тарс тухузва еке тежриба авай муаллим Расулов Рустам Играмудиновича. Ада тарс гузвай ученик язва Эфенди. Тирни? Гьи хуьряй я вун? Зун Кьасумхуьряй. Шумуд лагьай йис я ина чирвилер къачуз? Ина кӀелиз кьуд лагьай йис я. А школада 10 лагьай класс. Ну, са йис ама вазни и музыкальный школа акьалтӀариз. Рустам муаллим, гьикьван аялриз чирвилер гузна? Валлагь, за 82 лагьай йисалай кьулухъ кӀвалахзавайди я ина, заз гзаф ученикар хьанвайди я. За тарс ганвай ученикар и школада Ибрагимов Эльнара ава заз, Шахламазов Къагьриман, ам исятда куь хуьряй я, ана, ЦӀийи Макьарла. ЦӀийи Макьарла я. Гаджиев Алик, отдел культурадин. ГьакӀни маса аялар заз гзаф ава, гьабур гила чпи музыкадин рекьяй фенвач, маса духтурар хьанвайбур ава, маса ихьтин чпи гьахьтин бизнесрал, гьахьтин анрал кӀвалахзавайбур ава. ЯтӀани квехъ галаз музыкадихъ галаз алакъа хуьзва, тушни? Обязательно, абур хтайла отпускариз вири къвезвайди я, аквазва, хабарар кьазва, гьикӀ я, гьи аялар авани, гила чӀехи хьанва хьи абур. Гьани. И фортепиано гьихьтин инструмент, чириз четин шей яни, кӀандай ксар гьикьван? Конечно, за четин жезвайди, рикӀ хьайила чир жезвайди, рикӀ алазни заз и Эфендидихъ галаз гьам сифте чӀагъандиз экечӀнавай тир. Хъсан тежриба авай, хъсан чирвал авай, ам гьа чӀагъан пис язавайди, хъсан язавайди, хъсан конкурсриз фенвайди Махачкъаладиз. И группа, ансамбль гармонистов авайди ма, гьана иштиракзавайди я. ГьакӀни вичи тарсариз къвезвайди, гьамни и фортепианодал рикӀ алайди я, гзаф ине алахъзавайди вуч, хъсан чирвал авай ам. ГьакӀ маса абурни ава. Ну, за чиз, Эфендида школада жезвай мярекатрани иштирак ийиз тушни? Тарсар гьикӀ ви, амай тарсар гьикӀ я? Адаз манийвал жезвани? Тарсара гьихьтин къиметар ава? Тарсар хъсан къиметар ава, кьудар, кьудар. Шумуд лагьай класс лагьана на? 10 лагьай класс. 10 лагьай класс, са йис амазма. Гележег квехъ галаз алакъа ийиз кӀанзава ваз? КӀелиз гьиниз физ кӀанзава? Заз духтурвилиз физ кӀанзава заз. Хъсан я, мурадрихъ агакьрай. И музыкадал куь хизанда, ви хизанда, музыкадал рикӀ алай чидай ксар авани, пешекар музыкантар? Музыкантар ава, дахдиз къвачилай тир. Дахдиз гъилик квай тир абуру, гьамани зи ученик хьанвайди. Яни? Агьа. ЯтӀани, са вуч ятӀани бубайрал къвезва. Ава, ава, гьа. Эфендида мад гьихьтин шиир чиз, чаз аквазва куьне классический, Шостаковичан шарманка яз, яни? Ава, адаз и чи народный шейэрни чизва, ну, чӀагъандал. Ахпа мад и фортепианодани Александр Пахмутов лугьуз чи композитор авайди, дишегьли, гьада ихьтин хъсан мани авайди са, гьам ягъайтӀа куьне ихтиярдалди, исятда къугъвада гьам. Хъсан я, ихьтин куьне гайи ихьтин тапшуругъар, куьне къалурай ихьтин квай ягъалмишвилер, гьабур акъудиз алакьзавани, вахтунда хкудиз жезвани? Гьам икӀ ава, ма, гила школа, чпин школа тарсарикай чавай хкудиз жезвай туш, сифте чпин тарсарихъ галаз алакъалу я. Гьадалай гайиниз, эгер агакь тавуртӀа, дополнительно тарсаризни къвезва ма. Атана хьиз, алахъна хьиз, гьам чирна хъфизва. Я чун килигин Эфендидин алакьунриз. Аферин, чаз аквазва, чаз жегьилар авазва, алакьунар ава, бажарагъар авай жегьилар авазва, квезни аферин. Рустам муаллим, хъсан гадаяр куьне арадиз гъизва, абур раижзава. Къазибег муаллим, гьикьван чи районда, чи лезги хуьрера ихьтин аялар? Аялар чаз авазва. Бязи хуьрера авазва чаз муаллимар ихьтин. ЧӀагъандай гзаф ава чаз муаллимар. Большинство исятда школадиз къвезвай аялар чӀагъандиз къвезвайди я. Вучиз лагьайтӀа чӀагъан регьят инструмент я. Къушун чна инал алай кларнет. Кларнетдиз ян гъизвайди кьве муаллим ава, кларнет гузвайбур. Вини кьил авайди 6-7 аял я. Къвезва, четин инструмент я, тупӀар агакьзавач. 6-7 йис хьанвай аялар къвезвайди, тупӀарни агакьиз, вучни четин инструмент хьайила, са тӀимил четин жезва. Ну, ихьтин аялар авазва, конечно. Авазва, за лугьуз жеди, вини стӀалдал ана чаз Мегьамед муаллим лугьузва, Магомедов Мегьамед вичин тӀвар. Ахпа гьадазни авазва аялар, чна гьадахъ галаз чун раханвай тир, къведай сеферда чна гьадахъ галаз ачух тарс тухуда, квез аквада гьанал аялар вуч жезвайди. Филиалда авайди вини стӀалдин. Куьне ихьтин аялар жагъурун патал вучзава? Чна икӀ я, инал Рустам муаллимди лагьайвал, сифте чна набор ийидайла аял, сентябрдиз гзаф къвезвайди аялар. Чна гьабурукай хкязава аялар. Гьахьтин чпихъ ихьтин алакьун авай, слух авай аялар ква, гьабур чна проверка ийизва, гьабур слух. Более-менее ахьтин слух авай аялар, гьабур чна кьабулзава. Ну, жезва ахьтин аяларни авазва. Ина пуд, кьуд, вад лагьай йисуз къвезвай аялар ава. Гьабуру са бязибурувай кьвед лагьай класс программа я жезвач. КӀамай кьван алахъна. Муаллимди ина неделяда кьве сеферда заниматься жезвайди. По 45 минут заниматься жез, кӀвализ хъфейла, кӀвале инструментни жезвач. Гьа ганвай домашнее задание, гьам рикӀел алатӀа хквезва, мад гьа шейинал алахъзава. Вучиз лагьайтӀа, вири сад туш аялрин чпин ихьтин кьатӀунар сад туш аялар. ГьакӀ хьайила музыкадикай сифте вичиз хабар хьана кӀанда аялдиз. Ахпа вуч алахъна, им, пожалуйста, къачуман чна ини аял. Им аял вичин рикӀ алайди. Школада хтанмазни, общеобразовательный школада. КӀвализ хъфидач, фу туькӀуьр къвезвайди инал. Честное слово, атана вичин тарсуниз, вичиз ганвай задание авуна, гьам тамамарна хъфизвай аялар касар. Гьа ихьтинбур мад аваз, аялар авазва чаз школада. Ну, гьабур чна, Аллагьди гайитӀа, за зи фикирдикни квазва гьа кӀвалахар. Гьабур чна икӀ гьазурнавай аялар санал акъудда гьахьтин са, квехъ галаз гьахьтин са передача тухуда чна, Аллагьди гайитӀа. Зи фикирда авайди гьа кӀвалах. Аялар авазва чаз, ихьтин алакьунар авай аяларни авазва. Чухсагъул, агалкьунар хьуй, чаз аквазва, къе чна инал куь аккордеондинни фортепианодин классра куь тухузвай кӀвалахрихъ галаз, муаллимрихъ галаз, аялрихъ галаз таниш хьана. Къведай сеферда чун маса классра иштиракда. Гьа куь кӀвалах четин кӀвалах я. Макьамар ягъиз, мехъерик квал чаз иер аквада, еке зегьмет алай кӀвалах я, квез аферин. Къуй куь кӀвалахдиз къимет гудай аяларни хьуй, диде-бубаярни хьуй. Квезни чухсагъул, Замдин. Куьнени чаз куьмек гузвайди, вуч мярекат тухуз хьайитӀани, куьне атана чаз съёмкаяр ийизвайди, куь китеведи, квехъни агалкьунар хьурай, куь кӀвалахда квез чан сагъвал хьурай. Сагърай.